familia y amigos, Dios les bendiga grandemente. Déjenme los pongo un poquito aquí. Allí. Ya hace varios días que no les he saludado y pues aquí estoy haciéndoles nuevamente otro video. ¿Saben qué? Me quiero proponer hacer videos todos los días. Ahorita voy a llevar a mi hija al trabajo y en un momento les sigo comentando. Hola familia y amigos, me da mucho gusto saludarles una vez más. Ya sé que hace unos días no he filmado, pero miren, aquí estamos ya, gracias a Dios. Todo bien, todo bien. Pues déjenme les digo, como diciéndoles, darles un update de lo que ha pasado por aquí. Pues para serles honesta, no mucho. Aquí en Utah pues no hay toque de queda, entonces todo sigue igual. Podemos salir si necesitamos salir. Si no, siempre nos hemos quedado en casa. Entonces las tiendas, las únicas tiendas que han cerrado, como les dije hace unos días, fue solamente las tiendas donde venden ropa, y de allí todas las demás tiendas están abiertas y los restaurantes están abiertos, solamente que es para llevar. Pero de ahí, de lo contrario, todo sigue normal. La gente va a caminar a la montaña, aquí a los trails de la ciudad también, solamente que sí están especificando el guardar la distancia, ¿verdad? Unos con otros. Y gracias a Dios todo ha estado bastante bien aquí. Y no sé dónde ustedes están, cómo están pasando este tiempo. Yo sé que en algunos lugares es mucho más difícil, donde hay toques de queda especialmente, porque no se puede salir, ¿verdad? Sí, me imagino que la situación ha de ser difícil, ¿verdad? Tratar de mantener la calma y encontrar cosas que hacer en casa. Mis hijos pues ya ven que ellos pues también cancelaron las clases ya para el resto del año, de lo que es el año escolar. Entonces ya primero Dios, para agosto, que comienza el otro año, pues ya se va a abrir la escuela otra vez. Y ellos también aquí han estado aquí entreteniéndose en la casa. Miren, gracias a Dios tenemos el patio y ellos han salido para allá también, pero no crean que mucho, Ellos han estado aquí en casa más que todo en lo que es en la televisión y jugando juegos y todo eso. Pero yo prefiero, me pongo a pensar, ¿verdad? Y a veces sí me molestaba que ellos hicieran eso. Pero luego me pongo a pensar, ¿qué preferiría yo? ¿Que anden afuera en la calle y que se puedan enfermar, o que estén en casa? Pues claro que estén en casa, ¿verdad? Es lo más conveniente. Aquí estamos en la casa. Mi esposo le ha seguido echando duro allá abajo en el basement. Ya solo me dice que le falta ponerle, bueno, les voy a enseñar un poquito cómo va. Ahí el pobre, él solito ha estado allí dándole duro. Y pues gracias a Dios, poco a poco, ahí ya va tomando forma esto. Miren, sé que no se ve muy diferente a como les enseñé la vez pasada, pero sí, ya le hizo lo que es el framing de aquí abajo. Y hoy tuvimos que cambiar el water heater. Este de aquí lo tuvimos que cambiar porque de repente dejó de funcionar y ya no nos dio agua caliente. Entonces fuimos a traer este, que es mucho más grande. Bueno, ese está nuevecito de paquete. Y aquí mi esposo tiene sus herramientas, sigue trabajando. Ahora me dice que sí, solamente le falta la insulación de aquí, de la parte que está hacia afuera de la casa. Y miren, ahí tiene todo bien organizado. Muy bien. y le va a poner ¿cómo se llama esa pared que le ponen? Ay, ya se me olvidó. Pero esa pared blanca que va allí, mi esposo puso las cajitas eléctricas aquí ya. Allá le falta ponerle el cable. Y por acá puso otra también. En esta parte de aquí. Y por aquí también creo que me dijo que va a poner esta. Y ya solo le va a faltar ponerle esa pared y ya. Aquí en el otro cuarto también igual, ya está todo. Ya solo falta la insulación y la pared que le tiene que poner. Y ya también va a estar. Aquí para el lado del baño, aquí sí le falta... Bueno, ya hizo todo lo que es el framing. Nomás ya faltaría, ¿verdad? Todo lo extra que va allí y ya.
Y allá la lavandería también, ya está, framing. Y le faltaría el cuarto grande de allá atrás. Pues estamos muy contentos porque poco a poco, ¿verdad? Vamos dando pasos ahí. Poco a poco vamos logrando hacer lo que queremos hacer, que es terminar el basement. Después de que ya terminamos el basement, pues vamos a pasar a otro proyecto aquí en la casa. Después, más adelante, vamos a hacer otras cositas, ¿verdad? Poco a poco. Y miren que está haciendo un bonito día hoy, bastante soleado. Y cambié la plantita de aquí enfrente también, porque la que teníamos como que se miraba la hoja muy extraña, ¿verdad? Como de que era, Bueno, y este es un palo de mango que compré, creo que me costó como $3, bien baratísimo. Y ya, ahí lo puse. Me falta poner flores todavía aquí enfrente, pero de lo contrario todo está bien. Y miren, yo siempre les estoy mostrando esas montañas, ¿verdad? Qué bonita la vista se mira. Y la verdad es que sí, yo nunca me canso de estar viendo esta vista tan bonita. Muy, muy de campo, ¿verdad? Miren. Qué bonito se mira y qué tranquilidad. Y cuánta paz se percibe. Qué bonito. Bueno, pues así como les digo, ya cambié esta plantita. Y es todo básicamente lo que hemos hecho aquí en la casa. Todo lo demás sigue igual. Miren. Pues aquí tranquilos, eso sí le damos muchas gracias a Dios, ¿verdad? Que nos permite vivir en esta casita y tener ese patio tan bonito, que fue actually por lo que realmente compramos esta casa, porque nos encantó ese patio con ese río allá atrás. Y la verdad que sí se percibe bastante tranquilidad aquí. Y vivimos bien tranquilos, sin estrés. Bueno, siempre hay estrés, siempre hay algo que causa estrés. Bueno, pues ahorita me voy a poner en acción, ¿verdad? Para empezar a hacer el almuerzo y tenerlo listo para cuando venga Elder. Bueno. Bueno, aquí está el almuerzo delicioso que nos vamos a comer ahorita. Son unas chuletas de puerco con arroz, salsa, frijoles y jalapeño. Y solo porque Elder va a comer aquí, si no, no. Yeah, delicious. Bueno, ya se llegaron las 2 de la tarde. Me tengo que ir a recoger a mi hija porque ya ahorita va a salir del trabajo. Hermoso día que está haciendo hoy. Casi no hay nubes y estamos a 72 grados. ¡Yay! Miren, estamos limpiando aquí atrás y de una vez decidimos hacer un fuego para empezar a quemar, todo la madera que tenemos allí. Luego usar esa ceniza en el jardín también. O sea, todo tiene su propósito aquí. Estamos aprovechando para hacer esta fogata aquí afuera. Ya llamé a los muchachos que salgan también. Miren, ahí están las palets que usamos una vez hace 2 años. Usamos esas palets para hacer camino aquí hasta donde están las chickens. Esas ya no las vieron, creo yo. Pero ya las vamos a quemar, ya no les estamos dando uso. Entonces estamos decidiendo ya limpiar todo. Hey, buddy. Oreo. Bueno. Y ven, esta es el área que estamos limpiando ahorita. Aquí lo que sería atrás del chicken coop. Y ahí queremos también limpiar esa área de atrás para que se vea bonito también. Creo que también voy a poder ver el río desde la casa si limpiamos esa área de ahí. Y así estamos aprovechando. Miren, este es el avance que hemos hecho. Ya gracias a Dios logramos quitar todos los palos y las hojas que habían aquí. Ya dejamos bastante limpio y eso es lo que queríamos, ¿verdad? Que quedara ya limpio. Pues nuestra idea más adelante, ¿verdad? Es limpiar todo allí para que ya se mire bien bonito, así como está para el lado de allá, que se mira el río y se mira bien todo despejado. Como vamos, hay bastantes palos que quemar, pero
Eso eventualmente lo vamos a ir quemando poco a poco porque sí, son muchos. Y miren, este es el palo que mi esposo acaba de mover. Sí, le costó un poco, ¿verdad? Pero sí lo logró mover, está bien pesado. Aquí estamos viendo también que las raspberries ya están saliendo, están bien bonitas. Para este lado de aquí, miren. Estas verdecitas son las raspberries. Bien bonitas que están, ojalá este año sí nos den bastante frambuesas. Ya lo vi. Ok. Tenemos bastantes palos que quemar. Y allá también los pallets, también las queremos quemar. Pero así más adelante, ¿verdad? Ya estar haciendo fuegos y fogatas. Y miren, mis lucecitas ya se están encendiendo ahí, no sé si se pueden ver. En la cámara se mira mucho más claro. Ya. Me voy a comprar uno. Ya. ¿Es cierto? Sí, mi amorcito. Pero, wow, qué diferencia hay, sí. Qué bonito se mira, ¿eh? Sí. Y hasta a Oreo le gusta andar allá. Muy bonito se ve. Bien limpio. Y una vez que limpiemos para allá, digo yo, hasta el río vamos a ver también. Sí. Así como es. Sí, y de quitar todos esos Sí, troncos y árboles que traen la vista. sí. ¿Qué es la voz? Ya. Qué bonito el fuego. Y bastante. Ahí está él derechando más palos todavía. ¿Qué más soy? Vamos a ver el rato. Oh, ok. Sí, sí. Ahora sí estamos aquí disfrutando nuestra hermosa creación de que limpiamos aquel pedazo allá y hay el fuego también y el Oreo por aquí. Oreo, No llega. hey buddy. Quiere acercarse a mí pero no puede. Anyway. Oreo. Ahí viene. ¿Qué pasó? Dijo, si antes yo llegaba hasta allá. Sí. Le llamó la atención al sol. Sí, le gusta. Es que tenemos una argolla amarrada aquí en el centro, por allá. Y para que Oreo ya pueda ir hasta allá, miren, hasta allá está ahorita. Allá tiene el agua. Entonces allá él puede andar todo lo que es alrededor, ¿verdad? De lo que es esa argolla donde está él amarrado. Miren, ya se ven las lucecitas allá y aquí en el jardín también. Y allá por el chicken coop también. Y ahí está Elder. Mi amorcito. Y miren qué bonito, ¿eh? Bonito se ve todo. Y aquí disfrutando de este fuego también. Nice. A Oreo le gusta el fuego también, como a mí. Chiquito. Greg, Oreo, Gregorio. Y le encanta la atención. Ahorita se puso a ladrar, pero desesperado. Y ya nomás Elder fue y ahí a estar con él y ya tranquilo. Miren esas cositas del fuego, cómo se suben. Por eso estamos aquí supervisando el fuego también. Esa lengua, mira mi amor, del fuego. Oh, wow. Cómo se sube, ¿verdad? Como el viento, no sé. Como un remolino, ¿eh? Sí. Ajá. Wow, cómo se mira que sube, ¿verdad? Ya. Y aunque estamos aquí nosotros, pero no, él quiere a alguien que lo esté tocando y acariciando y hablándole. Eso es lo que él quiere. Ah, Ujú. los zancudos, ¿No? ni los quitas. Ok. Qué bueno. Bueno, mientras tanto nosotros vamos a seguir aquí disfrutando de este fuego. Estamos viendo que allá va un satélite, pero va bien Parecen ser de los rápido. que dijeron que habían enviado. Oh, sí. Vamos a ver si lo puedo grabar. Wow, qué rápido va. Ajá. Viajan Allá bien va, rápido. miren ese puntito brillante que va allá. Allá va. Es
como un satélite. Es un ovni. Bueno, un ovni es un objeto volador no identificado, Sí, ¿right? es no identificado para nosotros. Exacto, y como no sabemos qué es, pues es un ovni. Oreo, no te miro. Oreo, no te miro, Oreo. Pero ahí está el Oreo, solo una manchita blanca que tiene en el pecho, se mira. A ver, ¿dónde está Oreo? Aquí está la manchita blanca. Oreo. Hey, buddy. Hey, buddy, no te miro. Ahí apenas. Los dientes. Los dientes. Los dientes y la lengua se le mira ahí. Y la manchita blanca del pecho. Qué chistoso. Bueno, y les deseo que donde ustedes estén también, que puedan, estén teniendo una buena vida, que estén disfrutando de su vida, aunque sea poco o mucho que tengan, que puedan disfrutarla, ¿verdad? Porque ya ven que a veces uno a veces tiene una idea de que cuando una persona tiene mucho dinero es cuando se disfruta la vida, pero la verdad que no siempre es así. Teniendo a Dios en el corazón es como se disfruta la vida, la verdad. Que Dios les bendiga grandemente, que Dios los proteja y los guarde, que les dé mucha salud y los cuide de todo mal y que les prospere en todo lo que hagan, ¿verdad? Nos vemos en el próximo video. Bye.